Pen niphai thomkep an Upper Dikrong along ningkan 52 par-et pen aphi nelitum Dhansiri arat atum ta isi jutang apharman kecharjap long lapen keklem long, lake ning arong parpik nelitum Dhansiri arat atum ta. Lapen kechengsi aningkan pensi nelitum abang ladak Havar Riso Nimso Rong Aje abang. Lapuson Dhansiri arat aphan isi ning karong jutang apharman keklem kedam long, charli pon long, ladak nangchepatedun ove penang an ove atum do, bongpar atum ta do, bariso ejang atum ta do, saru sarhang atum ta do, kadokave ta ning arong pensi asan chomtin atum ta chepatelo, lapen asan chomtin atum ta confidence thepikpik. Asitina asan chom amei atum aphan le jongsi nelitum arju pusitame halatum ta nelitum ta best team longji, nelitum ta best team longji, saide confidence abang mepikpik lapen kekan kelun kadokave ta nelitum langdunlo, Havar amei pen ta langdunlo, Tirikam amei pen ta langdunlo, just tum lake soyong langdunlo he alanglitum abang ke. Seta kelangdun ateng pulote a-team do-an sitame a-unit tin asam chomtin atum ta la artist participant atum abang kekan kelun kadokave mesen sa. Kechengsi aningkan pen ke la-an ke mane lapu-an ketheklo ma ilitum Dhansiri arat atum ta pu mane ning charong meme jo ketheklo kan ta. Lasi kechengsi arni pen rong ketong pen chenglo, rong ketong chengdet pen aphi ke lama kadokave nelitum tur ponlo, Korbong arnam ponlo, Chikimo ponlo, Karlitang Zubeen Garg, alangli ke famous singer lo, alangliphan ta chikimo ponlo, Ru Rangsina Sarpo ke lake itum chikimo pon, vek nangpo lapen alangli men pensi nelitum ke achatai ta thik ponlo lapen alangliphan ta chikimo ponlo. Lapen son thakthaksi ladak ongdung khei apharman karjap, jutang apharman karjap la Upper Dikrong area, Dongarai la SGP area under an, he muchot, he muchot, he Karlitang atum an, itum chikimo ponsi, chikimo ajai mek ta chikimo melo. Lapen ladak sanchom tin atum rit nong chingki pen danglok, nimso kerung pen danglok, chong kedam, manjar kekan, kadokave atum ta aphai ateng pensi klem ponlo, chepate ponlo, lapen halatum sitame, moning sitame, ansose nelitum chepeme muchotji, chepa-un muchotji pu laso, mane halaso a-spirit abang nelitum thekdunlo. Halaso kachingki abang nelitum thekdunlo. Lapen abang ladak nangkeja sanchom amei a-leader atum ta aning kebi pu ke ave. Ne ansose si nelitum klem puji abangsi theklo. Lapen rat atum ta dak negative a-comments nelitum theklongle. Mane, ai nanglitum keklem chokchedetlo jutang thak. Nanglitum thekthepin atum si nangkeja le pu abang kali. Nangpudun halatum nangdin nangborun nelitum ha. Nanglitum ahok tema, maiphu lapen kongchunbang atum jutang thak kachini kethek abang kom. Pu abang nangchini. Thek kere muchot atum, jutang thak chini muchot atum. Sitame lapu kali. Nanglitum mane thak chini pin pen sitame nanglitum lapuson keklem pon thek labang ke nanglitum aphan kurvangthu pajirlo pu abangsi. Mane ning nangpathedun lapen charjulonglo la area tin ahavar tin along ta mane negative comments nangkepidun pu abang ke chetheklong. Kadokave ta ning nangparong, ning nangpathedun. Mane nangtum arjap thiptu, thir thiptu, klem pame dam pame, lapen non nang keklem kedam ta nangthekdunlong pen ning nangcharongpiklo pu saide. Lahai si nelitum thekpon nang nang ta. Mane lason, mane moning ke ansose armu si ong muchot armu chetong thuji lapen ong muchot arat nang support dun thuji lapen dihing pen danglok, jakong pen danglok, kadokave sitame moning abang ke ansose chetong muchotji. Labang nelitum ning kedo havar amei. Lapen pining abang dak nelitum ta chesikarlo. Ili dam un-e mane la ad hoc committee keseng pen, havar amei ad hoc committee keseng pen, tiripi amei atum abang ke within short period angbong nanglitum abang havar riso nimso rong aje abang pachu nangpo athe tebok hetlo pu amatsi nelitum aphan tiripi kangkang amei abang nanghang thelo. Mane chiklo ejon prai beng ni si do ba chiklo jonni bisi bisi ta. Chiklo jonni angbong si nelitum abang lahai kadokave kachesik chedang hala Sanchom amei ta kacheseng nang halatum abang nangpulo nanglitum ke Sanchom throksi do nai kalite havar amei chipun-e pu abang central circular abang principal la lason kaselam do. Directive kaselam do. Ke halaso ateng jongsi fulfill dunde pute havar amei chipun-elo. Seta Asitina area Doldoli punon, dak Matipung area punon, Rongklarbong punon, Hapjan, Upper Hapjan, Lower Dillaji, lapen ladak Rongplimplam arat, Dikrong arat, kadokave atum ta, apan Hemari Bey arong, la Serlongjon kadokave atum anta. Mane nangthurdun pak, alongtin, ahavartin atum ta nangsengri, dak nelitum nang, mane thekthe chini pu kali. Nangseng un pusi welcome lo, charli rapet nang ba nelitum, nangtum thekthe ason an sitame chethan ponbom nang, chepare ponbom nang pusi, bang Sanchom amei atum ta bang seng dun nang. Nangpaseng ponlong nelitum aphan welcome. Lapen keseng dam ateng, isi ba unit si nangchepatedundedet pu kali. Nangkebat lok ke. Mane permission nanghang. Ejak mane hini kethom atum abang ke nangchepatedun thulong ima sar pu nangkarju atum ta do. Amatsi pining abang ke la-an alut ke itum hen un-elo, la Sanchom kep an achokpo. Moning abang le itum pini thunang pusi. Moning ke ako nangbat thulang. Kethom phli abang ako Sanchom amei ta ako nangbat thulang. Lason angring ta do. Lasi sining arongpik le jutang apharman itum keklem ponlong. Lapen la kadokave keklem kedam along abang ke CEM sir aphan choro vek nangji. Alangli ke KCS Tiripi amei along chief advisor lo. Bidi sir lo, chief lo. Alangli jongsi nangjordunde, bidi asonte pini nelitum Dhansiri ahavar arlo abang ke, Dhansiri Chingri havar amei pu amei masa thekthedet si. Alangli kadokave ning kapathedun ning kaparumdun. Lapen dak Dhansiri arat atum ta khei aphan abang ke cheja pon nangji, jutang ahin, lam ahin, dun ahin, cheja pon nangji, alangli ahin joksi, pini abang ke bangso jutang amei abang, pini ke chonangdeng lo ya, lason si. Si pinong ke kejutsi aning avelo, lasi non alomso aphi lote CEM sir ta nangle pon non abang ke Bokajan alongsi, hala Borjan along ke kipi adim alongsi alangli kongri damlo, ladak kedam nangle. Lapen alangli pensi itum kadokave aphan atum ning pethe alam seme alangli nangthan pon. Mane ning kachereng no ke swabhavik doveklo. Athe mane aphan nelitum man kepon nangji along, kepon kai along ta dolo. Mane aphan nelitum keparjudam nangji adim along ledam un-edet ason ta dolo. Kedo alo pen pali si halatum aphan man peng pen bam apply pak pen ahumri damsi alangliphan choningri dam, lason lapuson dam nangji apor sitame nelitum chelong un-edetlo. Kachesik kachedang amatsi. Lasi kadokave aphan ta neli choningrilo, la Dhansiri arat kadokave thek keri bandang lok, longri asar, rong asar kadokave aphan ta neli choningrilo. Dak hamphang asong a-leader punon, rat chari asong a-leader punon, la kadokave aphan ta neli choningrilo, kadokave ta ning achipi ponpedetji aphan. Moning ke nelitum ta sab prepare pensi kam klempo pusi chesik ponlo, matha ponlo. To isi itum ke la, hala Pitkhat alo along sitame nelitum lasonsi tokdaklo. Jutang ahong klam along jongsi vangji pulote abangphutin ta mena pindeng ke dovek nangji. Akejumnei sitame arleng achoi ilitum la Karbi choi hong thoran kedo nangji. Kali pulote poho pakan sitame alanglitum nangcharvak nangji pusi nelitum ke Pitkhat alo along, directive alo along lasonsi. Sitame abangphutin ta bang independent do lake bang jongsi thang ateng pen vang pulote ilitum pu ke athai avelo sitame ladak abang ke abangphutin ta methang apindeng nangchingthang pen vang asonte alon an sose do muchotji. La, lapu la, lasi Central Committee atum sitame nelitum aphan pinkhatlo. Dak havar amei along rong, riso nimso rong aje along kevang atum aphan an ke nangtum strictly laso alam abang pachetak tu, alangtum aphan pindeng support pensi pevang nangji pu abang alanglitum ta direction tu. Lasi moning abang ke lapuson sedetji aphansi nelitum ahin pen neli havar amei ahin Karbi hamphang. Accha, ladak isi kopai keme, mane KCS Central Committee tiripi amei ahin pen ta damtang apor tiripi kangdai amei along pangdak ponlo. Je ilitum Karbi Jutang Asong atum aphan isi birta keme do, labang ke Hambi pathu aklam abang ke CEM sir pen ilitum aphan allotment nangpi-etlo, alanglitum aphan. Ako laso ateng si damtang apor ahut isi tender notice klanglo, Dhansiri atum ta a-list klanglo hadak, Dhansiri constituency apharman. Amatsi nelitum ta havar amei hoi pensi bangso tender jokdunlo. Lasi lalo pulote lake permanent structure dovekpo. Muthe la land allotment abang nelitum ta non pining masi, non herlang masi la land allotment kodak senji ma labang ke nelitum ta chiri pon nanglang. La longle phelang jongsi longlo pulote anpar ke council pen allotment po. Council pen jongsi allotment pulote ke la permanent structure mutha abang klem pon.